Welcome to the League of Draven. Dámy a páni, chlapci a dievčatá, drahí priatelia v Kristu Pánu Bohu Nazareckom, vitajte pri počúvaní 91. dielu Jolokio podcastu, ktorom sa budeme venovať v podstate také menšie rekapitulácii minulej sezóny a o tom si povieme niečo o tom, čo nás vlastne čaká v 7. sezóne. Takže moje meno je Matej Inquisitor Kane Lipka a spolu so mnou sa na túto úžasnú tému, ktorú aj si sám navrhol, prišiel baviť pán profesionál. Dobrý deň. Ahoj. Takže pán profík, ako autor tejto témy, ja dúfam, že si pripravený nám o nej zreferovať, ale kompletne všetko. Jo. Jo, dobre, výborne. A to idú zúřivé číst. Aby si vedel, o čom to bude. A keď si to prečítaš, čo keby si nám povedal niečo, čo máš nové? No, mám tiež 400 000 pointů na trashove, no. Dal si to. Ja ti gratulujem. Áno, áno, tých 1000 pointů bolo fakt ťažký. Ja ti gratulujem, ale si fakt borec. To by každý nenakázal. No, ďakujem. Som 60. na serveru s nejvíc nahranýma pointama. Cool. Takže v podstate najtežších je prvých 400 000 a ja teraz ten milión to už dáš len tak. No mám milión 200 000, no, tuším, nebo kolik som tam videl, že měl, takže... Aha, no. A koľko má ten, čo je ešte pred tebou, ten ďalší, najbližší? To tam to je, prosím tě, tam nějakých těch půl mega, 600 000 je to jako vždycky blízko u sebe. Mm-hmm. Tam je to třeba vojený o dvou hrách, takže tam je to v pohodě, ale... Potom jako třeba na to 800 000, tam máš potom třeba rozdíl 100 000, jako. Jeden má 800 000 a ten druhý měl snad 940 nebo kolik, takže... Tam jako tam, pak už jsou trošku ty větší rozdíly, no. Asi rád hrá Trasha, no, čo ti povím. Svinia jedna. No, musíš sa snažiť. Zaber si dovolenku a môžeš začať hrať. Jo. OK. Takže toľko profesionálov. Zaujímavý týždeň v hre League of Legends. Ja sa k môjmu vyjadrovať nejdem, pretože som to ani nezapol celý týždeň. A to si celý týden delal. A čo ja viem, chodil som do práce, som si zvykal a hral som sa Elder Scrolls Online. A snažil som sa robiť nejaké iné veci. Neviem, v poslednom čase mám taký dojem, že ja radšej sa na tú hru pozerám a rozprávam sa o nej a zaujímam sa o ňu a čítam si, ale nechce sa mi to hrať. Nechce sa mi tam stresovať. Takže, neviem, možno v novej sezóne začnem hrať. Uvidíme. Toľko asi k úvodu. A poďme sa pozrieť na našu sekciu noviniek, pretože ich je tam toľko, že budem rád, ak to stihneme do hodiny. Takže, novinky. I must know more. Prvá novinka je podľa mňa osobne ešte taký malý dovetok k tomu prúseru, o ktorom nikto nič nevie, ale ktorý sa podľa mňa určite stál normálne. Toto je moja konšpiračná teória. Neviem, bohužiaľ som si niekde odložil svoj oný alobalový klobúčik, som si chcel dať na hlavu. Ale fakt, podľa mňa v Riote sa stalo niečo strašné. Tencent ich musel zdrbať a za to teraz budeme mať sandboxy a replay systém a neviem čo všetko možné, čo sa nedalo robiť, zrazu sa dá. No a v rámci toho je tu nová novinka, že to, ako hovorili, ako sa nedá urobiť zimná mapa zasnežená, pretože je tam nejaký technický problém a dlho by to trvalo a nemajú na to ľudí, čas, dobre, že nie peniaze a skrátka neexistuje, aby to bolo možné spraviť. Tak odrazu Riot spravil taký teaser video, ktoré si hodil aj na Facebook, kde ukázali zasneženú mapu a dokonca teraz už aj vydali článok, že áno, bude zimný Summoner's Rift. Lebo odrazu po tých 6 rokoch, ako sa to nedalo, tak náhodne počas minulého mesiaca prišli na to, ako to opraviť a ako sa zbaviť tých problémov a už to funguje. Tak, teď ono je to jenom o tom, že pretextujú tú mapu, že? No. Ty to umí dělat kdejakej program. No však samozrejme, to stačilo len zobrať, dať jednému človeku niekedy povedať, vieš čo, prekresli to, spravil tam zimu, spravil tam sneh, aby si otvoril Photoshop a spraví to v tých textúrach a to je všetko. Ale prečo im to trvalo tak dlho a prečo sa zrazu rozhodli, že už teraz sa to dá, lebo ak si to vezmeš, tak fakt toľko veľa vecí, čo sa roky nedalo, sa zrazu dá. Podľa mňa to bude, niečo sa pečie v Riote, nejaký prúser alebo čo. Možno prichádzajú o zisky. To spíš, anebo třeba napadlo, že by mohli taky niečo začít dělat. Nebodaj, hej. Mark Merrill sa tak ráno zobudil, že boha,
A fakt bychom mohli něče tak robiť. Ono, od té doby, tak ono, od té doby, co drží Číňani u huby, tak to mají těžší, že? Tak mají, mají, však teda aj tie Galaxy, nie Galaxy skiny, čo to boli, tie Star Guardian skiny, to sú v podstate čisto pre Aziatov robené. No, jasne, no. Tak tie anime veci a toto, takže, no, možno, že ten sen nebude až taký zlý, ako to vyzeralo z začiatku. Uvidíme, uvidíme. Co? Tak jako spíš jenom tak, aby podle ta hra bude se směřovat trošičku víc na Ázii, no, ale tak tím to hasne. Mm-hmm. Pro nás jako pro Evropany to se zase jako moc nemění. Jako mění se to nějak se strukturou fungování té firmy, ale tak to je jako jediný. Je, v podstatě nás hráčů se to asi velmi nedotkne, mám taký pocit. OK, no, další novinka. Končí nám sezona číslo 6, končí přesně 7.11., to je pondelok, tuším, áno. 7.11.2016. Pondelí na úterý. Áno, o polnoci. Tak. A potom máme hodinu a pol pre-season a potom začne, alebo koľko, ne. Či deň a pol? Bo tuším, že 8.11. už. Ne, bude pre-season prostě. Nebude nová sezona, bude pre-season a během toho budou ty, že, ty velký předělávky. Oni neudělají, aby oni neudělají, jakoby jedna sezona skončí a druhá hned začne. Jako je to ve většině her třeba Blizzardu a tak dál. Aha, no tak prostě to píšu potom, nie. Podle mě to neudělají. Aha, no jasné, tedy vlastně vypnu na hodinu a pol rankedy. Oni jakoby vypnou na hoďku a půl vypnou rankedy. A pak zase někdy začne sezóna 2017, začne 6. prosince. Tady začne až jakoby za měsíc a i to mi přijde takový, jako, že se hodně věří. No. Já už jsem z toho absolutní Josef, protože všade čítám něco jiné, asi bych se mal přestat chodit. Ale na sezóna 2016 skončí 7. listopadu, což je k tomu, kdy teď natáčíme, je to jeden den a 3 hodiny a 51 minut a 59 sekund. A pak je to a sezóna 2017 začne 6. prosince. Aspoň takhle je to oficiálně oznámeno, ale já nevím, jako jestli udělají přímo, že by udělali. Většinou pre-season trval třeba 3 měsíce, že jo? Mm-hmm. A nejsem si jistý, jestli udělají rovnou jakoby novou sezonu, protože pak už by měli třeba i hejbat i s LCSem. LCS, že jo? Ale LCS začíná až kdy? Leden, únor? No nějak tak, začátkem roka. Mně se dáš február, ten druhý měsíc, no. By to mal být. Takže to taky jako... Nevím. Také zase, no, nemusia LCS riešiť zároveň s rankedmi, to sú v podstate dve rozličné veci, teoreticky. A keďže teraz už nebudú team rankedy a tieto challenger scény sa budú riešiť taktiež osobitne, tak podľa mňa už nie je dôvod to nejak synchronizovať. A navyše aj takto nezačína naraz. Jako jo, jen mi přijde, já nevím, no, jen mi to přijde, jako měsíc mi přijde hrozně krátká doba. Mhm. Z hlediska toho ještě, a teď jsem ještě, že oni dělají klienta, že? Je to, že robí nového klienta, 6 nových asasinov v podstatě, alebo jdu prerábať naraz. Do toho ještě chcú začať novou sezónu, nové masteries, nové režimy, hovadiny. Asi Číňani naučili pracovat. Je, no, alebo vyhodili pol firmy a namiesto toho tam nasačkovali nějakých Číňanov, že budete makať. Který chtějí mít rychlý výsledky, no, jako který chtějí vidět, že prostě... Něco taky děje. Jako já když jsem to vždycky slyšel jakoby z Riotu, nebo jako od, jako co jsem viděl v různých těch diskuzích na YouTubeku a tak, jak se vyjadřovali, tak oni si třeba 3 hodiny, 4 hodiny hráli lolko, pak šli třeba 2-3 hodiny pracovat, pak tam kecali, že jo, měli nějaký firemní turnaj vnitřní, na který se všichni zaměřovali, trénovali a během toho ještě něco navíc dělali, že jo, takže jako reálně tam nebyl žádnej takovej magor, který by to jakoby tlačil hodně, no. Mm-hmm. Navíc ještě ty oddělení tam nefungují vůbec společně, že jo? Protože se bojí jakoby uniku informací. Tak to vypadá jako, že třeba oni dělali, to vždycky říkám, pojďte se na to video o tom, jak vznikal Amumu, ten příběh o Amumuovi, že jo? Tak tam jsem skládali jednu básničku, skládali 2 měsíce, protože oni vždycky poslali nějaký ten, kdo je složil, jaký poslal nějakému tomu chlápkovi, který mu to poslal zpátky a teprve, když se to tomu chlápkovi líbilo, tak to poslal hudebnímu oddělení a to hudební oddělení to poslalo zpátky, že se to nedá z hudební, se to musí trošku ještě předělat do nějakého jiného rytmu, aha, aby jakoby k tomu seděla ta hudba, že ten člověk tu hudbu nikdy neslyšel, že jo. Takže tam je to jakoby jako
hrozně oddělený. To je taká hurá firma, hurá systém. No, doufám, klasika, že Číňani už to napravili. No. Tak snad uvidíme v budoucí rok. Ono je to i v tom videu, že jo, teďkonce, jak jsou ty lolostážisti, jak tam taky, nevím, myslím si, že to je v tomhle videu, jak tam někdo říká, že nečekali takový boom, že prostě jich na tom dělalo 40 a najednou tam bylo 200 lidí a nikdo nevěděl, co dělat, že? Mhm. Neby to chcel nějakého manažéra, no. Bohužiaľ, ja som si pozeral voľné pozície v Dubline v Riote a všetko tam je také, že minimálne 4 roky skúsenosti a nejaké certifikáty hodiny, takže pokiaľ nebudú chcieť upratovačku, tak asi nemám šancu ísť do Riotu, takže bohužiaľ, ja to tam nedám do poriadku. No, ale to je ich problém, nie môj. Takže každopádne 7. nám končí sezóna. Tí, čo sa dostali aspoň do Gold 5, dostanú krásny Victorious Maokai skin, na ktorý sa všetci tešíme a vždy sme si ho tajne prijali. Takže o to viac vám mrzí, že som Silver 2. Yeah. A keď mohol by som to, ešte mám deň vlastne, mohol by som to teoreticky. Máš deň, během ktorýho si schopný to dá, opäť v pohode. Keby si zajtra máš voľno, tak... No, čo nemám, ale keby som mal, a keby ma mal kdo poťahať, teoreticky, ne. Ja som ve firmě, takže ja budu pracovať. Prdieť na celého Maokaja a na celý ranket, nechce sa mi, nie. Fajn, stačí. OK, dobre, ďalej. Posledná vec, nové Masteries. V podstate každý rok oni prerábajú Masteries. A výnimka nebude ani tento rok. A no, neviem, nepôjdeme asi cez všetky tie zmeny. Tak podľa mňa akoby na tom Masteries ani není nejaká giga veľká, že veľká zmena. No, v podstate prehodili Double-Edge Sword, že už nebude Tier 2, ale Tier 4, čiže bude o niečo vyššie. Pridali tam nejakých pár nových mechaník pre akčnejší štýl hry. Odstráňa opresor, čo ma dosť mrzí, pretože to bolo super. To bolo to, čo v podstate dávaš o 2,5% väčší damage spomaleným ľuďom. A samozrejme zmenili Fervor of Battle. A pridali nejaký do Cunningu, čo je ten zelený strom, pridali Green Father's Gift. Čiže v podstate, že ti to zvyšuje damage, keď vojehneš do kríku. Čiže to je úplne... Za mňa ako... No ja viem, ako za mňa víc než třeba ten Masteries. Mi přijde za jakoby změny v jungli, ktorý budeme ako potom asi probírat v hlavní téme. A změny itemu a ty taky budem probírat až potom. V podstate, ja som tu spomenul všetko a to, že sa ide zrušiť to Strand of the Ages a namiesto toho bude ten Courage of the Colossus, ktorý ti dá štít, vždy keď dáš hard CC na niekoho. Tak to už som spomínal aj v minulom dieli, ale celkom by ma zaujímalo, čo si o tom ty myslíš, lebo ja som hovoril, že Strength of the Ages brali všetci, alebo teda väčšina junglerov, keďže to bolo 300 alebo 350 healthov permanentne. A teraz to namiesto toho bude toto, že ono v podstate väčšina junglerov má hard CC, takže ten štít vedia využiť, lenže 350 permanentných healthov na celú hru, alebo na ten zvyšok hry, odkedy to nastakuješ, oproti dočasnému štítu. Čo si jako o tom myslíš? Ono je to teď jako k jungle. Ono se jungle bude celá do určitý míry měj, takže bude záležet na tom, co se bude hrát za junglery, že? Když se zase začne, když se budou hrát jungleři jako je Elise, Lee Sin, tak tam stejně hraješ jakoby hlavně na early. A takže to myslím si, že to nebude nějaké extrémní. Zase naopak, když se začne hrát Nocturne nebo něco takového, tak tam už nebo Vi, tak se to bude měnit. Já si teď netroufnu posoudit jako tohle, tam je tolik volných aspektů, že uvidíme. Jasné. OK. No a vlastně to je všetko. Nový patch nevyšiel. Meta report sme mali minule a ono v podstate... No sa nic nezmenilo. Nic sa nezmenilo, keďže nie je nový patch a nikto neprišiel s nejakým úplne úžasným čínskym alebo korejským buildom. No, vejný kryt sa hraje pořád, miska na supportech už začíná zase mizet. Takže tam ako nic moc není, no, ako nejaký úplne extrémny build. Nikto ani o ňom nikde nic na netu není, takže... Takže možno, že by nebolo od veci nejaký vymyslieť, nejaký... Crit chance Garen. Já, no jenom jako mi přijde, že se začalo hrát hodně šampionů teďkon zase, jakože... Čo je dobré. No jakože půlku sezóny se skoro nehrál třeba Kalista a teďkon se jakoby je začali hrát, že jo, v Koreji třeba na Wild, na ten Wild's End tuším, nebo jak se to jmenuje? Wild's End. Tak přesto je hrajou Hurricane a Wild's End a pak to je v češtině nějaký
na konci zrozumím, alebo nějakou já nevím, co si tam to vymyslel. Jo. To je těch jeden z těch Google Translator překladů. No, pak ještě týmu, že jungle. Jakože se hraje víc šampionů, než se hrálo na začátku, no. Mm-hmm. Takže... To je jako fajn za mě. Děkujeme Korecom. Já jsem rád, když je diverzita, že nehráš stále proti a s tými šampionmi. Takže za mě palček nahor. To je ono. Jenom Iverna už nevídám. No, však kto by to hrával však, že? Ale teraz s tými novými Masteries, kde dostane buff, ten Green Fathers, nevím čo, tak... No, já jsem se ho koupil a ještě jsem ho za celou dobu ani jednou nezahrál. Mm-hmm. Já jsem si ho chcel koupit. A ten support. Já jsem si ho chcel koupit a potom jsem se na to vyprdol a koupil jsem si Talona, lebo jsem mal IPčka. Takže asi tak. OK, takže toľko novinky. No a keďže nemáme žiadny metareport ani nič, tak poďme k tomu, čo máme. A to je tip týždňa. Here's a tip. Takže dámy a páni, otázka dnešného týždňa znie rozradiť či nerozradiť. A týka sa to v podstate toho, keďže už máme novú sezónu, viac menej za chvíľočku, že či hrať tie rozraďovacie zápasy hneď, alebo či radšej počkať. Pretože niekto vám povie, že je lepšie si to odohrať hneď, druhý vám povedia, že je lepšie s tým chvíľu počkať 2-3 týždne a vlastne čo je pravda. No, faktom je, že obidve tieto tvrdenia sú správne, ani jedno nie je nesprávne a všetko záleží viac menej len na tom, kto som a ako to mechanicky a psychicky zvládam túto hru. Čiže v podstate, aké sú v tom rozdiely, keď si odohráme tieto zápasy hneď, ako začne nová sezóna. No, za prvé, zbavíme sa toho stresu, že už si prejdeme tých 10 zápasov, či už vyhrám, či prehrám, skrátka budem to mať za sebou, budem rozradený, prdne ma to do nejakej divízie a dajme tomu, že ak mám smolu, že dáva to väčšinou tých dobrých hráčov proti mne, tak ma to môže prdnúť nižšie, ako by som očakával, alebo ako by som mal byť. No alebo zároveň môžete mať šťastie, že ak budete hrávať väčšinou s tými lepšími hráčmi, tak zase sa dostanete vyššie, ako by ste mali byť. A potom je dosť možné, že keď budete hrať normálne zápasy, začnete padať. Takže či je to lepšie alebo nie, no každopádne na začiatku sezóny hneď tí najhorlivejší hráči začnú hrať a väčšinou sú to sami tí challengeri, diamondiaci a takí tí high elo hráči, ktorí jednoducho chcú to mať rýchlo za sebou, chcú sa rýchlo dostať naspäť do svojej divízie a potom začať pracovať na nejakom tom zlepšovaní alebo si len udržiavať pozíciu. Takže môžete mať šťastie alebo smolu práve na to, že dostanete tým bronzákov proti takýmto master hráčom alebo naopak. Takže je to len o tom, či som psychicky schopný to uniesť takýto štýl hier, takto v podstate ešte väčšiu ruletu ako počas roku cez dynamiku. No a v prípade, že sa rozhodneme nejaké 2-3 týždne počkať, tak potom to sa trošku prefiltruje, lebo tí dobrí hráči, ktorí vedia, že ak ich to náhodou prdne do nejakej nižšej divízie, tak z nej vyletia rovno hore, tak tí už budú v podstate to mať za sebou, tým pádom máme väčšiu šancu, že budeme hrať s tými slabšími hráčmi, ako sme my, a máme väčšiu šancu, že sa dostaneme CCA na to miesto, kde by sme mali byť. No ale zase nevýhoda je v tom, že 2-3 týždne nemôžeme hrať rankedy a aj tak sa tam nájdú hráči, dobrí hráči, aj zlí hráči, ktorí začnú hrať neskoro, čiže v podstate, čo sa mňa osobne týka, ja v tom nevidím veľký rozdiel a pokiaľ ste ochotní, alebo teda ste schopní prežiť to, že možno, že budem hrať s nejakým platinovými hráčmi, aj keď som bronzák, pretože hrám rozraďovačky a systém nevie, kde patrím, tak ja osobne napríklad si tie zápasy odohrám hneď, aby som mal z toho pokoj. Takže neviem, ako ty, pán profesionál? No, neviem, ale to zase neřeším, ako mne to je jedno. No, lebo máš takých ľudí, normálne som videl aj na fóre, ľudia normálne robia tam tie... Nové vlákna zakladajú a tam si dávajú tie hlasovania, že mám odohrať hneď alebo počkať, Ježiš Mária, ja nechcem sa dostať do bronzu alebo nechcem zasa dostať do goldu. No reku, no ty keď si minule bol silver 5 a asi po tých rozraďovačkách ti to nedá gold 4 alebo čo. Aj keď ale si, ja neviem, no. Ako ja všechny rozřazovačky som vždycky prohrál úplne ako už asi čtvrtou sezónu za sebou teďkonc, takže ja sa očekávam s tým, že zase všechny prohrajú, zase to mrne do silver 4. A zase tam vole, budu dostávat proti sobě samý bronzáky a bude mi úplně trapně proti ním něco dělat. Protože oni zase budou brát nesmyslný buildy a budou úplně se nechávat hookovat, že ani nebudu muset mířit, oni mi do toho budou flashovat sami. Pak udělám z toho určitě jakou montáž. OK, takže profi. To zní jako plán. To zní jako plán, profesionál. Ne, já mám fakt na rozřezováky smůlu. Já teďko se posí rozřezováky, já to nikdy nezapomenu. Proti mně šli 3 dia hráči. Jakoby, ale dia 3, dia 2 a dia 1, nebo dia
DA4 tam možná bylo. Mm-hmm. Ale jako jakoby v té minulé sezóně, že skončili. A já jsem s sebou do týmu dostal J4, no zapomeňte. J4 z bronz 4. Okay. Zbytek silver. Tak jako, a nejhorší je, že ty lidi ani nemůžeš flamit, protože to prostě, oni to i psali, že neví, co mají dělat, že jsou úplně v prdeli. No, to prostě pro mě to znamená, že budu muset 200 minut trávit ve hře a těch 200 minut budu odehrávat s pocitem, že dám co nejrychlejší FF. Takže mm-hmm. asi tak. Mm-hmm. Bohužel, no je to tak. Ale ne, zase, jako, a zase já mám prostě na rozřezováky, mám smůlu, takže mi to je. No, takže asi je to těž lepší, čím skôr si tím prejsť, ne? Odsrať si to doslova a potom hrať. No, já s tím jako tak nějak počítám, takže u mě to je jako takový. Já jsem jako rozřezovák, jsem vyhrál možná tak 2 za celý 4 rok. Zajímavé. A ono dřív se hráli snad jenom 5, myslím, když jsem začínal a nejsem si jistý. No, nevím, od sezóny 3 už bylo 10 a já vždy skončím 6-4. Jeden rok to boli výhry a prehry, druhý rok prehry a výhry. Vždy je to inak, ale vždy 6-4. Alebo 4-6. Skáka 6 a 4, vždy tam musí byť. A vždy ma to aj tak prdne do nejakého silver 5 alebo 4 alebo čo. Takže v podstate tam tak akurát. No. Ak si tam držíš celý rok? No, keď nehrám z rankedy. Že nehráš, no. No a keď už spomíname tie rankedy, čo takto sa pozrieť na to? O čom boli rankedy v minulej sezóne. Tady sa niekto pripravoval. Celý týždeň. Tak to má napsaný ten scénář, ty vole. Však dobrý scénár robí dobrý podcast, nie? Perličky múdra od pána Kejna. The hole I dig, it is for you. Sezóna číslo 6, ako sme tu už niekoľkokrát opakovali, končí 7.11. o polnoci. No a teda 7. sezóna by nám mala začať na Mikuláša, v podstate cca tak o mesiac 6.12. Takže poďme si najprv tak nejak zrekapitulovať, o čom bola sezóna číslo 6. To je taký náš prvý kúsok a potom druhý kúsok debaty bude, že niečo o tej sezóne číslo 7, čo tam vieme, že bude, čo od nej očakávame a nejaké naše plány. Takže Profík, štartuj. Povedz nám, o čom bola sezóna číslo 6, čo sa hralo, aké taktiky, akí šampióni, čo nové prinieslo, aká bola meta, no daj nám nejaké múdra. No tak, tyjo, season 6, jo, ako v čem zkrátka byl, jo. Uh-huh. Byl o junglerech. A byl o SKT. Zase vyhráli, ty vole. Ako vždy, už je to trápne. Ne, byl o junglerech, byl o Azirovi, Azir se hrál hodně, mm-hmm. půlku sezóny se hrál skoro, možná i deal. Byl o Ekovi, byl to v celku byla to nudná sezóna, protože na začátku sezóny se avizovalo, že po dvou sezónách, kdy ADCčka byly k hovnu. A hlavně potom Worlds, kdy prostě se jako ADCčko klidně hrál Kennen, jak moc byli zbytečný. A support supportil topaře, tak se to vlastně změnilo, že? A vlastně se vůbec nic nezměnilo. Řekli, že bude sezóna ADC a nakonec to zase byla sezóna jungle prostě. Mm-hmm. Tak to je asi jako zkrácně, o čem byla sezóna tohle. No, já co si pamätám, tak ještě byla tank meta, která v podstatě dodnes neodišla, ještě stále. To byl patch 6.11, ne? Nebo 5.11? No, nějak tak. 6.11, nějaký ten, vím, že jsem na to si dělal i gif na forum, že všichni si tam brečeli, jak to, že jsou takové, jak to, že mi tank dá větší damage, než kolik mi napálí LeBlanc, která je feedla. Tak jsem vždycky tam dával právě tank, který nějak střílí z díla, a k tomu se napsalo patch, něco. A já jsem si, že to bylo něco 11, tam bylo 6.11. Mám, myslím tak, že nějak tak okolo 6.10. No. Už to bylo dvojciferné číslo. To přišli, že jo, to je, jak jim říkají, Juggernauti. Napočkat, to přišli minulé. Hej. Ne, to přišli už v pátý sezóně. To už bylo sezóně. Konec pátý sezóny, jak tak. A oni přišli, no. Klosové, a oni na to udělali ADCčka, a oni pak zjistili, že vlastně ty tanci jsou úplně govnu. Tak nerfli ADCčka a buffly zase jungle, ty jakoby, ne junglery, ale buffly tanky. No a keď buffnu tanky, to zároveň buffnu junglerov, čiže potom sa tí zase stali dominantnými. Lebo nejak takto spolu všetko súvisí. No dobre, tak spomeneš si na nejaké také dobré veci, čo nám priniesla 6. sezóna
Bo ja čo som si to napísal, že zlepšili život supportom s tými novými itemami a mastery, čo tam prerobili. A v podstate tou tank metou, keďže ja mám rád tank supportu, tak ja osobne ja mám rád tank metu. Zbožňujem, pretože tank je najlepší, čo môže byť, pretože toho nič nezabije, tým pádom tie uriti, či sú dobrí asasini, fighteri alebo ADCčka, skrátka, ty tam napochoduješ, robíš bordel a žiješ. Já bych měl radši sezonu, kdy prostě dominovali asasini a ADCčka, no. Takovou tu season 3, season 2. Mm-hmm. Protože jakoby z hlediska supporta je to prostě snaží utáhnout tu hru, že jo. Prostě na botu dáš ADCčku 4 kila a víš, že ty 4 kily jsou k ničemu, a ne, že to je prostě jenom vejstování času. Mm-hmm. Takže to je takový, jako to je první, a co by asi přinesli. Přitom přinesli vize, práce s vizí se změnila. A draky přinesli. Mm-hmm. To je za mě asi to nejlepší, že přinesli draky a konečně po dvou, třech sezónách zrušili swap. Jakoby. Oh, lane swap, no. Bože, to byl hnus. A jakoby kvůli tomu Worlds, že na to se nedalo dívat, nebo Worlds na LCS, teď zase se dá docela, takže dobrý. To asi jako za mě ty draci, no, jakože jsou taky, jako je to trošku intuitivnější, no, jakoby. Mm-hmm. Je to lepší, je to... Je to nový strategický prvek do hry, no. Přesně tak. Ještě ten Rift Herald jim celkom nevyšel, protože to je, ještě stále je to také, že nemáme čo robiť, tak zobereme Heralda. Alebo že také, že ono v podstate vždy viacej sa ti ešte oplatí, keď enemy berie draka, viac sa ti oplatí zničiť väžu, ako mm-hmm. zobrať Heralda, pokiaľ fakt, že nemáš situáciu, kde ten Herald sa ti na tom top lanerovi alebo už na kom vyplatí viac, ale takých situácií je málo. Takže ešte toho, keby to nejak dorieši, to bylo celkom cool. No a tým pádom, čo zlé priniesla sezóna číslo 6? No, za mňa osobne nám domrdali nám víziu, pretože už môžeš mať len dve obyčajné, či tri obyčajné vardy a jednu fialovú a to je na hovno, pretože to nezavardíš ani prd, a keďže nikto iný nevardí okrem supporta a niekedy ani support pre istotu, tak je to celé na hovno, že na tej mape nič nevidíš. No, osrali nás s tými ADCčkami, ako si spomínal. A to berú ako najväčší zradu Riotu. Ty. To bola zrada, za to im treba ísť vybiť okna. A samozrejme naše milované Dynamic Q, ktoré tu prišlo, ktoré... Ty vole, to ako... Dynamic Q, ty vole, to je ako... Ja Dynamic Q vždycky, co si oni hráči myslí, ty vole, tak jednoduše, že jo. Podívejte se, vole, na to ich super video, kde hlásí, že solo Q, duo Q nebude a to máš, vole. Protože chci hrát solo proti čtyrem nebo pěti premadům se čtyřma lidma, co tě vždycky reportnou, pokud prohrajete. To je zábava prostě, to nic zábavnějšího není. Přesně tak. A hlavně pre mě osobně například tohtoročné rámiky neznamenají ani hovno, protože dokáž mi, že ten tvoj jeden, dvaja, traja, štyria kamaráti ťa tam nepotiahli. Vieš? Nemáš jak. Ukáž mi niekoho od Goldu hore, kto sa tam dostal sám. Koľko ich je? Zo 100 ľudí možno 10? Možno? Čo sa schválne pojím. Teď mám online, mám 22 lidí, tak vteřinku, ja sa no, schválne no. Projedu. Z tých 22 lidí, jo, kolik ich fakt hrálo solo? Tak to si to určite ne, to som potáhnul. Taky ne. Jeden člověk, počkej, jeden. A pro jistotu se ještě podívám na jeho profil. Jestli tam nemá odznak hanby? Který tam má kupuje každej. Počkej, já nie, lebo jsem neodohral tolko hier, aby mi ho dalo. Ještě jsem potřeboval vyhrát asi 7 hier. Fakt, hraje solo teda, tak to máme jednoho člověka. Parádička. Jeden člověk z 22 lidí, který nemají dynamik. Mhm. No, takže asi tak. A ono, dalo by sa polemizovať dlho, že či si to zaslúžiš, alebo nezaslúžiš, keď ste tam boli, hrali dvaja, teda traja alebo viacerí, ale je tam dosť veľká šanca, že asi ste sa tam... Ja si myslím, ako sme sa potáhli navzájem, že proste ja som mal ako štěstí, že když som tu hru sral ja, tak oni potáhli mňa, a když oni srali tu hru, tak ja som sa dělal něco, čím sme potáhnuli je. Mm-hmm. Takže jako my jsme to, já jsem vždycky hrál ve třech, že jo. Aha. Jsme hrál jako tři. Buď to jsem hrál solo, to jsem pro celý silver
někdy do poloviny goldu a pak jsem hrál v premieru se třema hráčema. Až někdy do plat jedna a pak jsem na to začal píchat, jo, protože mi to nebavilo. Mm-hmm. Takže oni už jsou tu, už jsou v DLC jedna nebo kde jsou. Takže já už jsem jako vůbec, ale celkově nevím, já už jsem byl jako i minulou sezónu plat, takže u mě je to jako víc uvěřitelný, že si tu plat zasloužím, než třeba u lidí, kteří jsou celou sezónu silver a najednou poslední týden se záhadně dostali do plat. Mm-hmm. Asi počúvali náš podcast a zlepšili se. Ano, zlepšili se o tolik, že přesně tak. To vďaka tým typom týždňa. Ja som vedel, že ich mal začať robiť. No, takže, Dynamic Q. OK. Nechci začať soliť zase ohľadne toho. Mm-hmm. Takže, ešte k tomu moje Dynamic Q zážitky boli asi také, že čo som hral, som asi možno, povedzme, 8 hier Dynamic Q. Z toho 7 som prehral, takže pre mňa osobne nič moc a teším sa na solo Q. OK, takže v podstate nejaké také záverečné slovo ohľadne sezóny číslo 6. Taký celkový dojem. Dobré, zlé, palec hore, dole. Zrovna ako tá sezóna by bola dobrá, kdyby nebolo Dynamic Q, že jo? Mm-hmm. Že tá Dynamic Q to komplet zabila. Fakt ako to je. Nejhorší na tom je, že ty ani nemôžeš nikoho ani vinit z boostění, pretože byť ten člověk je akoby boostlej, tak je to... proti pravidlům to není. Presne že? Tak, čo nie je zakázané, jako, že komunita... je dovolené. Přesně jako, že komunita tě maximálně bude jakoby odsuzovat, no a tak jako to tě fakt netrápí. Absolutně ne. Hlavně, že máš ten skin, rámik a čo tam, potom, že nějaký Jožko z hornej dolnej ti pově, že si potáhný, no a čo. On o tom vie hovno. No a hlavně na druhou stranu, je to taky jeden ze způsobů, že jo, který můžeš jako, tak co, tak třeba nejsem tak dobrý solo, ale jsem dobrý v týmovém hraní. Mhm, těž pravda. OK. Dobre, takže v podstate za mňa tiež, ako ja som celkom spokojný, dosť veľa vecí sa zlepšilo, začalo sa hrávať veľa ľudí, veľa postáv a až na to teda Dynamic Q osprostené, väčšinou pre mňa osobne to nebola zlá sezóna. Boli tam sračky, ale viacej bolo tých dobrých vecí, aspoň podľa mňa. Takže za mňa plus jeden. No ja neviem, nejakýkoliv dojem na túto sezónu proste kazí Dynamic Q komplet. A ešte jedna vec, ktorou postrali podľa mňa úplne nejvíc, sú Team Rankedy. To je věc, kterou jim prostě nemůžu odpustit. Že prostě oni tady půl sezony tvrdí, jak je Dynamic super, takže Team Rankery nezavedou. Pak teda hold si hráči vybrečili Dynamic Q, tak nám zavedli teda Team Rankery. A ještě ale dali úplně na dementní časy, že pokud si s kamarádama jste schopný třeba sejít, já nevím, dopoledne, nějaký den, tak stejně nemůžete nic hrát, že jo? Mm-hmm. Nemůžete hrát Dynamic. No, oni to spravili v podstate, Team Rankedy spravili len pre školákov. Pretože mm-hmm. normálny človek, čo robí, a nedaj Bože, že robíš na smeny, že raz tak, tak si ani neprdneš. To bude poprvé, co ja nebudu mít s Team Rankedu plnou verzi Vardy a budu mít jenom druhou, protože prostě nejsem schopnej. Teď koncej tenhle týden, já jsem dělal do 8 mm-hmm. nebo do 9 každý den. Takže já prostě nejsem schopnej, třeba tenhle týden jsem nebyl schopnej si zahrát ani jeden Team Ranked. A včera jsem prostě šel pít, protože sociální život je víc. A dneska co tak teďkon jako natáčíme a předtím tu hočku, tak jako sorry, ale já za tu hočku jsem stejně neměl nikoho online, kdo by se mnou chtěl jít rankedy, takže nebo jakoby, že bychom se složili v pěti, takhle. Mm-hmm. Takže jako za mě je tohle to největší voser. No, ale nemusíš se bát, protože v sezóně číslo 7 už tento problém mať nebudeš. A to preto, lebo v sezóne číslo 7 nebude žiadny Team Ranked. Takže, čo môžeme očakávať to už som taky slyšel, od sezóny číslo 7? Za prvé... Ja myslím, si aj pardel. Nie. Solo Q sa vráti. Konečne. Samozrejme, čo ma nepotešilo je, že bude to zase solo lomeno duo Q, čiže zase to nebude takéto echtovné solo Q, ako by som ja chcel, ale tak zase nemôžem mať všetko, takže lepšie solo duo Q ako žiadne solo Q. No a potom Dynamic Q sa premenuje na Flex Q a tam už môžete hrať dvaja, traja, štyria alebo piati a keďže budú to dva osobitné Q alebo teda tie, neviem čo, ako to nazvať, tie ligy, tak že vraj tí, čo budú hrať solo duo Q, nebudú v hre s tými primademi z Flex Q a ja dúfam, že to je pravda, že to nie je nejaký odrb. Lebo
V tom prípade, no ja osobne nejak FlexQueue neplánujem hrať, pokiaľ by som nenašiel 4 ľudí, ktorí by boli ochotní to so mnou hrať, lebo nejakého randoma do týmu absolútne nepotrebujem, pretože na to bude mať solo queue, hrať s náhodnými ľuďmi a testovať si. A budú oddelené tie ranky? Že když budeš hrať flexy a solo, jestli to budeš mít akoby teď 2 štítky na tom áno, profilu? Áno, tak super. Že vraj to bude oddelené a dokonca to takže v jednom sa snažiť a v druhém môžeš chodiť trolet. Áno, a FlexQueue v podstate bude mať, neviem či to prešlo, už som to nečítal tak podrobne, či to prešlo, že to bude mať aj iný názov, že namiesto bronzu tam bude meď, ten koper, divízia, že trošku oddelené a namiesto platiny by malo byť tuším titanium. Ale sľúbili nám ešte lepšie odmeny, pokiaľ to niekam dotiahneš aj solo, aj FlexQueue. Ja mám pocit, že to slíbilo jenom pro DuoQueue, nebo teda jenom pro DynamicQueue, nebo FlexQueue, nebo jak sa to jmenuje. Že tam bolo napsané, že ja si to i schválne prečtu, pretože ja som sa nad tým rozčiloval. No tam písal, že hrajte aj v tom, aj v tom a bude to lepšie. Budú lepšie odmeny, lenže ja napríklad nechápem, ako chcú, aby im prežilo FlexQueue. Ako kto bude hrať sám vo FlexQueue? Tam budete hrať vždy minimálne dvaja, lebo keď som ja sám, tak pôjdem do SoloQueue. Ja tam budu hrát ze srandy. Když sa budu nudiť, tak když sa budu rozhrát, tak budu hrát do DynamicQueue. Nebo FlexQueue, a když se potom budu chtít snažit, tak budu hrát solo duo. U mě to je prostě jediný. A tady máš ve flexibilní frontě, jak ji máš pojmenou oficiálně, tak tam máš za dobré umístění v jejím žebříčku získáte ke konci sezóny dodatečné odměny. Aha. Pod solo queue? Nic. Nie, nic o odměnách. No za solo queue bude těž. No to jo, ale já se bojím toho slovíčka dodatečné. Já prostě vidím, jak oni budou ty hráči chtít hrozně spát furt do té flexy. Oni to solo duo udělali jen proto, aby potom mohli lidem něco mlátit vo hlavu, jako když mám to dali, držte hubu. No, hej, znie to tak, ale já vím, že keď jsem to čítal, tak že vraj odmeny by mali být za oboje, ale že vraj ještě lepší, jak v obi dvoch budeš čo jen gold, alebo čo. Abo už tá... Jo, tak jako to, tak to je jasný, že challenger a ten se budou mít lepší. Hej, že ak to někam dotiahneš v obi dvoch tých oných, pretože oni skrátka potrebujú, aby tam hrali solo hráči v tom FlexQueue, pretože FlexQueue bez solo hráčov neprežije. A kto normálny pôjde do FlexQueue sám, aby... Keď túto sezónu sme nadávali, že ja nechcem hrať sám so 4 čurákmi, tak prečo by som v novej sezóne išiel sám hrať so 4 čurákmi, alebo s dvoma a dvoma? No nie, skrátka nie. A tým pádom podľa mňa budú musieť dávať veľmi veľké, úžasné odmeny alebo prípadne zrušiť odmeny za solo queue, aby tam ľudí dotiahli hrať solo v tom dementnom flexi. No a tak pro mňa to znamená jediný, že ja budu hrať solo duo queue. Mm-hmm. V tom flexi sa dotáhnu do gold 5 a Arios. Mm-hmm. Budu tam niekde lítať v goldu, budu si tam z toho dělat prdel, budu si tam hrát ADCčka, junglery, to co tam budu chtít zahrát. A jenom v tom solo duo queue budu hrát supporty a budu tam tryhardiť, že jo, niekde v platině. No, v podstate, hej. Ako ja vrajme, a ja ak zoženiem 4 ľudí do toho flexu, tak by som tiež, že poďme do goldu, už potom na to serem. Přesne. A potom solo, a potom sa sústrediť na to solo queue, sa fakt, že hrať a... Takže v tom prípade to dopadne tak, že všichni budú v gold 5, ty solo duo, tyhle z tých hráči, všichni sa tam vyboostnou do gold 5 a tým to hasne. No. A pak budú hrát solo duo queue, anebo si budú nechať dál boostiť přes duo, přes flexy. Mhm. Tohle to není řešení. A som zvedavý, čo potom Riot príde s akou úžasnou teóriou. No. Takže, no podľa mňa rankedy budú ešte veselé a máme sa na čo tešiť a tým FlexQueue by som sa veľmi sa nad tým nepozastavoval pre istotu, pretože to bude zase veľa solí na fórach. A mňa by spíš zajímalo, ako je, jak moc im bylo trapný, když nám tady celý rok tvrdili, jak je DynamicQueue skvělá, jak všechny baví, jak baví 70% hráčů. A jsem se nikdy nedokázal sít, kterých hráčů se teda bavil, jako ptali, jo. To prostě si vycucali nějaký číslo z prstu, alebo se zeptali pár lidí tam u nich, vždycky se ptal se toho Lojzy nalevo a napravo a jenom se to líbilo, jenom ne. Tak on si tam k tomu hodil ten svůj hlas, tak to bylo, že jo, bylo to nějakých 66-33%, tak to zaokrouhlili a mě je 70% hráčů, který to zbožňujou. Podle mě, i mě bylo nič blbé, podle mě, keď přišlo na věc, tak chytili takto ty
tisícdolárové bankovky, tak to začali, že tak poďme, to sa všetkým páči, to je v poriadku, dajte mi ešte peniaze. Ano, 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 a nebo jako oni jako třeba, já si spomínám, že když přišel jako nápad, budem hrát dynamiku, tak jsem byl z toho hrozně nadšenej taky, tyvo, budu moc rád s kámošema, budu moc hrát různě veliký fronty, vždycky jsme byli čtyři, tak jsme nevěděli, co dělat, že jo, ve čtyřech nemohl si jít solo ani duo, a nemohl si jít ani 3v3, a nemohl si jít ani 5v5, že jo. Takže to bylo takový, jako že jsme nevěděli, co dělat. A říkám si úplně, jo, to je super, teď to bude fakt výborný. A že pak z toho vyšel tohle mamrdovina, kdy třeba nás omezili. Já jsem musel jít do platiny trojky, abych mohl jít hrát s jedným kamarádem z DIA 5, nebo z DIA 4, nebo kde jsem nabil. Pak tam ještě to omezovali dál a dál, že jo, že vlastně z toho nakonec vzniklo totální sračka, že jo. Vyplý team rankedy. Jasné, když jsi šel solo, tak si to pěkně odsral, takže jako no hned z toho udělali to, že solo hráči radši chodili hrát normálky a čekali na toho druhého, třetího, anebo pak zase jako možná to udělali proto, aby jim obživili fora, protože jako to si vzpomínám, tak jako fora celou tu sezonu byly jenom o tom, hledám někoho na hraní. Jo. Aha, možná, no každopádně uvidíme, určitě se to, o tom ještě budeme bavit ďalej, keď to už přijde do hry a budeme to moc zkoušet. Ale ako za mňa určite Flex Q do Gold 5 alebo do tej verzie ich Goldu a potom Solo Q sa uvidí čo ďalej. Ešte taková výmluva na závier. V průběhu sezóny 2016 sme výrazne zdokonalili design a sestavování týmu v dynamické frontě. Když si jakýkoliv člověk veme ADCčko mid nebo top mid, tak se tak čeká 8 až 15 minut na hru teďkon, v momentální chvíli, někde na pomezí Silver 5, Silver 4, takže to je úplně nejlepší výmluva roku tohle. No, já jako support main, který mám asi tak 5 až 20 sekund čas na hru, tak mě to je úplně uprdele. A ty jsi měl už na začátku, že jo? To je pravda. Oni říkají, že to upravili a moc to neupravili teda. Asi ne. Dobre, pojďme se ještě pozrieť, čo víme, že prinesie nová sezóna. No, sú to noví asasíni, akurát dnes som si pozrel videá tých nových asasinov a mal som chuť sa vyzvracať do klávesnice a odinštalovať hru, pretože tých 6 banov je skrátka málo, keď potrebuješ zabanovať 6 asasinov a do toho ešte ďalších minimálne 4 ďalších normálnych čempov. Pretože to, čo z toho bude, akože, čo som videl tie videá, tak zvýšili im náročnosť. Čiže ak ich niekto bude vedieť hrať, tak to bude teror a zároveň ak to niekto nebude vedieť hrať, tak v podstate z nich spravili Yasuo z tých nových asasinov. Úplných Yasuo, že buď ti domrdá celú hru a preto to banuješ preventívne, aby to ten čurák tvoj na mide nepikol, alebo to bude fakt odborník a ty si môžeš položiť vtáka na klávesnicu a takto sa pozerať, že no a čo teraz, nič, nemá s tým čo spraviť. Takže toho sa dosť trošku bojím. No a ja jediný čo sa bojím je zad, pretože on tam bude získávat AD, že jo, jakoby poškozený. No, za ty kilo, takže on všetko. Prostě v okamžiku, kdy bude na midu, tak ho budu mít pořád jenom na botu. Mm-hmm. Protože proti midu, protože na midu si proti mu všichni budou logicky brát AP. A něco, co ho kantruje, nevím, co teď kantruje. Exhaust ho kantruje. Tak on teď bude chodit na bot, že jo, kdy bude zabít moje ADCčko a bude z něj brát ještě větší sílu. On za každý zabití bude silnější a silnější. A ty ho nemáš ani jak zastavit, protože on je hrozně mobilní, může se vracet na všechny místa a pokud ten člověk jen trošku umí rychleji zbušit do klávesnice, tak je strašně nebezpečný. Mm-hmm. Takže to bude první věc, která mě bude srát. Pak je tam Rengar, to jako Rengara reworkoval člověk, který ho hraje a chce se s ním potáhat do Master Tieru, nebo já nevím. No, já jsem se rozosmíval při tom videu, keď hovorili, že Rengar, že je super, ale chcú spraviť takú zmenu, aby sa dal hrať, aby vedel niekoho vymazať, ale zároveň, aby pri tom musel rozmýšľať a aby ten jeho nepriateľ mal šancu reagovať. A potom asi o 2 minúty na to v nejakej ukážke, že ako funguje jeho ulta, tam nabehne na Xerata alebo na Malzahara, vymaže ho za asi 4 sekundy a rozmýšľam, no ten chlapec nemohol ani flashnúť, ani hovno, skrátka to len uvidel Rengarovo oko nad sebou a zrazu viděl černou obrazovku. Řekl, výborně. A se teď dívám schválně, co to bylo. To je... A ona ta ultra funguje trošku nějak... Hej, že bude jakože trošku lepšie sa dať proti tomu bránit, že budeš skôr vedieť hodiť pingvardu okolo seba, ale aj tak je to na hovno. No a vlastně, keď už spomínam pingvardy, ja sa strašne bojím tej novej vízie.
Já ještě jsem ani nepochopil. Oni už stejně nebudou Pinkvardy, že jo? Nie, ono, já jsem se tak nasral, keď jsem viděl, že jdu měnit Vardy, že já jsem to vypol a nečítal. Takže já len vím, že teraz bude, už nebude stealth, jako bol ta neviditelnost, ale bude stealth a bude nějaká kamufláž. Všetko to bude fungovat jinak. A ta Varda něco bude odhalovat, něco nebude odhalovat a bude ju vidět a... Ne, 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 ono jak se to teď konce, jak se to bude měnit, tak bude, že prostě budeš mít ten stealth. Taký to klasický, že to je přes aktivní schopnost. Mm-hmm. To je třeba to, co doteďka měl Twitch. A pak bude ta kamufláž, tuším. Doufám, že tady neříkám obráceně, ale to je taký to, že to je to, co má Evelyn. Mm-hmm. A to třeba teď má mít i Twitch, jestli jsem to dobře pochopil. Mm-hmm. Takže... K tomu se asi bude... budeme bavit ještě po prvých asasinoch, když jich už zprávě a nový. Spíš asi, až to bude ve hře, protože jakoby přímo i tu aktualizaci... Právě, něco z toho jsem ani nepochopil a něco už jsem byl tak znechutěn, že jsem to ani nedočítal. Já se strašně bojím, že ta vízia už teraz je na hovno a ještě to bude víc na hovno. Spíš jako si říkám, jaký supporti se budou hrát, protože to se začne hrát, nevím. Tank? Tank a Protect, HCC. Buď tank a na topu se budou hrát taky Assassini nebo nějaký Bruiseri. A support teď bude hlavní tank, jaký ten Engager, jaký ten... To, co vlastně byl v Season 2, takový ten shotcaller, který prostě tam vždycky vlítne jako první, takže to bude Nautilus. No, Nautilus. Alistar a tak. Alistar bude předělaný. Alistar a Rework je docela zajímavý, takový trošku Braum, ale furt zábavný. A... No, a nebo se budou hrát takový ty APčka, že jo? Any, taky ten prostě přídavnej damage. Že budeš jako takový ten... A taky budeš hrát tam šampiona, který prostě potřebuje jenom levely, který nepotřebuje moc itemy, Kennen a podobně. No, hlavně aby malo CC proti tým asasinům, lebo to je v podstatě to bude asi jediné. A jako to CCčko ti pomůže k čemu? Jako Z. No, že vymažil on jedného, nie dvoch. Za ty dvě sekundy. Ale to budeš muset být dobrý a prediktovat, kam se nějakého ducha sedí třeba ten Z-port, ne? Budeš muset prediktovat, přes jakou stěnu ti zrovna přeskočí Talon. Za to si vezmeš Annie a budeš mít nabitý Katarina, stůl celou hru. A ta, jo, a ta Katarina, ten Insta, Ečko, vole, jenom chytí díku a má další Ečko, ty vole, to jsem, ty krávo, mě je blbě, když to vidím. No, mě těž, jak dám, že jsem musel klávesnicu čistit jako, od zvratku. Mě pobavilo, já jsem, to bylo, já nevím, jsem šel spát, tak nevím, jestli bylo třeba 1 hodina, 2 hodiny ráno. Teďka to byl pátek už je, nebo kdy. No prostě jsem si zapnul YouTube, ne? Že se podívám na jedno video a půjdu spát. A hned první pod trendama na mě vybaflo, že Double Lift končí sezónu. Jakoby tu prohra, nebo jako dává si pauzu na prohráče, tak si říkám, to je divný. Tak jsem si to rozklik a tam první v komentářích. Viděl Rework Assassinu, končí. Tak to je úplně to samý. No, zkrátka, nevím jako ty, ale já osobně se dost obávám nové sezóny. A tak přidělávají ti Šaka, že jo? Aj toho sa bojím. Šako je super ako je, len mu posrali scaling. A zároveň Šakov problém je, že on musí byť buď na hovno, alebo OP. Tam neexistuje ten zdravý stred. A hlavne má na hovno, že niečo scaluje z AD, niečo z AP. Ako tam treba rework, ale ani nie tak skillov, alebo abilit, ako skôr itemizácie a čomu s čím scaluje a ako to funguje. Možná se bude hrát na AD, že jo? Protože jako Yumina Chapel, ty vole. Však na AD sa hrá. Tak on sa v podstate hráva na AP, ešte stále niekto niekedy občas. Potom sa hrá na crit chance, potom sa hrá na AD, v podstate na penetráciu a vymazať niekoho momentálne. Ja sa teda teďkon ešte dívam na ten stíl, a samozrejme som to říkal obráceně. Kamufláž je to, co má Evelyn. Mm-hmm. Bude to mít Twitch a bude to mít i Rengar. Mm-hmm. Což je jako... Ty ho neuvidíš, on si zmáčne Erko a rovno na tebe skočí. Super. A pak je tam neviditelnost a to je právě to, co bude mít Rengar, to, co má Shaco. Hey. A... Twitch a toto, ne? No, Twitch už to mít nebude. Twitch bude mít tu kamufláž teď. A nevím, jestli mu stále zůstane Kvéčko, jakoby Steeled. Asi jo. No to Kvéčko a... kamufláž, ne? Ne. Kamufláž je to, co má Evelyn teďkonc. Že se můžeš pohybovat po mapě a přes Vardy tě nikdo nevidí. Aha. Vidí tě, až když se dostaneš k šampu. A stealth je to, co máš na Rengárově Erku. Nebo Shaco, Q. To tě uvidí aj Varda, hej? Asi.
Dobre, doštuduj si to do ďalšieho dielu a potom na to celé Budú ovládací totémy. Ja neviem, co to je kurva ovládací totémy. No to totémy. Sú tie nové fialové totémy, ktoré keď som videl, tak som sa nasral, lebo niečo odhalia a niečo neodhalia. To keď som... Ja som si len tú... Neodhalí, neodhalí neviditeľné šampióny. No a to keď som si prečítal, tak som si povedal, choďte to piče aj s takouto sračkou. Hmm. Teraz... Čo mám robiť? Akože jediné, čo mi pomôže, je to Oracle Alteration, tá červená sračka nad hlavou, ten ony. Alebo a skillshot. Ani, alebo ani to. A skillshoty? No ako to, choďte do riti. Ako to, to bude skrátka... No ja sa obávam, že skrátka bronze, silver, že low elo bude nehrateľné kvôli týmto zmenám. Pretože nikto tam nevieš predpokladať, skade ten Rengar príde. Tam netušíš. Že sa chová nelogicky, no. No. A aj Rengar sa chová nelogicky a plus ty ani nevieš, čo by si mal robiť, čiže to je na hovno v Hailo. Vieš predpokladať, že sa na to tak logicky zamyslí, že asi skadiaľ by mal prísť podľa toho všetkého, čo už vieš o tej hre a o tých ľuďoch. A lepšie vieš predpokladať, že máš nejakú 50% šancu na úspech, ale v Low Elo, kde sám nevieš, čo robíš, tam uvidíš ten výkričník alebo tú značku a si mŕtvý, no. Takže neviem, no ja osobne... Ešte sa budú meniť runy. A budú sa meniť runy niekedy v lete, no, to je pravda. Na to sa teším. Takže za to už žiadne nekupujem, nemíňam na to IPčka a počkám si na prerábku a potom si ich budem kupovať ďalej. Tak už mám, myslím, že už všechny runy. Ty máš ešte aj tie tier 2, ktoré určite vymažu potom. Jo, no, neviem, tak ja mám, alebo to je docela srandovní, no, akože môžu si skládať fakt potom ako třeba na energy, regen a tak, že to je srandovní, jaký troll picky, ale je to dobrý, ako zábava. Jasné, no však uvidíme, čo to bude. Ale blank oslabili, to je jediné, co mi přijde jako z těch reworků. Mm-hmm. Že nemůžeš dodávat přes ultinu to W. No, ale bude to aspoň trošku vtipnější. A konečně to bude LeBlanc tak, jako by mala být ta LeBlanc. Takže tam jsem byl celkem spokojný s tým reworkou. Já nevím, no, jako mně přijde ta LeBlanc teď vtipná, že jo? Pojď se na Siva, co s ní dělá. Ano, ale ta globální ulta to bude ještě větší troll, takže na to se těším celkom. Mm. Ale to je tak jediná změna. Jo, pak kapička, až tam Talon bude dělat ten parkour. No, to je krásne. Ešte, že tam povedal, že sa mu potom to na chvíľu zneprístupní ten istý terén, ale... Jo, no, ale nikto neví na jak veľkou chvíli. No, je to... A hlavne on bude to brutálne ako na roame, no. Hm. No, možná mám pocit, že tato sezóna bude hodne o roamování a hodne o tom, jak sa budeš vypořádávať s tým, že budeš hrát alone 1 versus 2. No. Takže předpokládám, že tvůj midař sa za celou dobu nepohne z linky. Ja tiež predpokladám, že budú tam OP asasíni, ktorí budú problém, až kým ich potom zase neponerfujú. Mm-hmm. No, keďže prídu asasíni, tak zase tank meta sa posilní, pretože to je jediné, kto si poradí s asasínom je tank, alebo aspoň doteraz to vždy tak bolo, uvidíme, ako to bude nebo protect, budúca. Nebo protect support, no. Takovej to ako Soraka a tak, ale no. To udeláš jednou, oni ti začne vymazávať ten asasín tebe. No, potom sa bojím tej vízie novej, že čo to bude za sračku. A tým pádom budú sa hrávať neviditeľní šampióni, ak to bude fakt sračka. A viac menej, no neteším sa veľmi na novú sezónu, ak mám pravdu povedať. Nie, ja sa bojím jenom toho, a proste mne vadí, že nebudú tým rankery, no. Mhm. Lebo zatím ako oni oficiálne to neoznámili, že nebudú. A oficiálne oznámili, že kvôli tomu, že solo queue bude osobitné a flex queue bude osobitné, tak musia zrušiť tie team rankedy, to písali v tom oficiálnom článku. A tady seš ty, že ty už si teda nemôžeš zahráť s klukem, ktorý je v DIA. Mhm, to je druhá vec, hej. Lebo od Diamondu hore to už bude len solo, alebo od toho Diamond 3, alebo ako to bolo. Vieš, že Master Tier a Challenger je solo a tie Diamondy možno bude nejaké duo queue ešte, ale určite tam budú obmedzenia na tie one. Ono, ako je... Teba to série, ale zase vieš, to je, ako sme to minule riešili, 0,2% hráčov alebo 10% hráčov, že ono fakt je problém, keď máš už len dvoch Diamond 2 hráčov, keď sú primédi, tak je to ohromne nefér oproti piatim solo Diamond hráčom. Ale ne, mňa to chápu, to je v pohode, mne vadí to, že si nemôžeš zahrát rozdílný divize, že když máš někoho v bronzu, tak ten bronz si nemůže zahrát s challengerem, nikdy, no kromě normálky. No. To je to, co mě vadí. Mě vadí to, že mi vymou team rankery. Mě nevadí to, že si někde bude hrát jenom duo solo, to je mi jedno. Mě vadí to, že prostě furt jsem měl ty team rankery, kde jsem furt měl takovou tu, byť v debilní čas, tak aspoň nám bylo takový to dobrý, tak si můžu zahrát nějaký vážnější ranker bez toho, aby jeden z nás musel logovat na Smurfa. Mm-hmm. Jo, takže to bylo takový jako...
O tom ide. OK. No a na záver ešte by som to ukončil nejakými plánmi a záväzkami na sezónu číslo 7. Máš nejaké? Nemám. Nemáš žiadne? Vôbec. Ja, ale ja som takovej ako v tom lulku, že za prvý víc mě baví Overwatch. Prostě baví mě, protože seš tam schopnej potahat ty lidi z jakýkoliv role. A světe div se, ty podpůrné role jsou důležitější než samotný damageři. Takže to Blizzardu gratuluju. Byť je nikdo nechce hrát, protože to lidi nebaví, že jo? A, nebo jako oni jsou zábavní, ale prostě, víš co, lidi jsou svině a chtějí se jenom střílet. Nebo tam potom, anebo ještě potom, jakoby k tomu lolku, já jsem také, že mě už prostě, jo nevím, no, já už se cítím ty vole po těch 5 sezónách jako unavený tím, že bych měl hrát zase rankedy, zase bych se měl šplhat v divizi někam. A jako pro co? Já jsem fakt takový muž teď, já nevím, třeba to mám teďko zase, třeba to budu mít jenom měsíc, ale prostě teď jsem ve stavu, kdy si říkám ty vole, pro co bych se měl snažit, jako pro rámeček vole a dál. No tak já si dávám taky ten klasický závazek už asi třetí rok, že dám gold, aj solo queue a teraz aj flex, vo flex queue. Si hrozný lhář. Takže budem musieť zohnať nejakých 4 ľudí, ktorí ma dokopu do toho posraného rankedu. Lebo už keď v tom flexe dáme ten gold 5, tak už možno vždy keď to lognem, ma to bude tak srať, že kurva, mohol by som dať aj to solo, nech nie som ako poťahaný oný čurák, že tuto som bronze 4 a tam no, som gold 5, takže možno ma to bude tak trošku motivovať. No a hlavne celkom ma teší, že tá sezóna začne hneď už v decembri, už teraz. No. Takže v podstate odohrám si tie rankedy a začnem asi trošku viacej hrávať pomaly, bolo by na čase. Tento mesiac by som si mohol dať, kým bude tá preseason, práve na to, aby som sa vrátil zase do svojej starej formy. A potom, kým pôjdem na Vianoce domov, tak zase využiť ten čas, zahrať volačo a potom, lebo potom vlastne ja budem 2 mesiace zase na Slovensku, takže zase vrátim sa a budem to hrať ako Wood 7. Takže bude treba využiť dobre ten čas. Dobre, neviem, myslím si, že tú tému sme aj vyčerpali, lebo ono v podstate o tej novej sezóne ešte nemá veľmi význam sa baviť, keď nevieme čo a ako bude. Takže toto sú všetko naše také predpoklady a dohady. Takže čo keby si nás pán kolega odpálil do nekonečna a ešte ďalej nejakou profesionálnou radou na záver? Neviem, no. Užijte si konec sezóny, pobavte sa nad novou sezónou. Ja fakt neviem, ako tady, jakou radu mám tam, která by byla přímo tady k tomu. Akoby. No napríklad tú radu si mohol dať o tom, aby sa tí ľudia nebáli a hrali a aby zabanovali 7 asasínov v každej hre. No, easy. Když máš 6 banů, když máš 6 banů, ty vole. No. Hrajte to, co je OP a dostanete se kamkoliv. Hej, hrajte asasínov, to je jedno, support, ADC, džungla, to je úplne uprdele, 7. Ono je to vždycky jenom o tom hráči, ale stejně hrajte ty vole toho Talona prostě, nebo Rengara. Je jedno, kde to bude. Hrajte prostě Rengara. Zkrátka, tým 5 asasinov po té prerábke nemůžete nič posrať. Toto je autovýhra. Hneď. Jako je ono. Takže GG easy. Mě by zajímá, jestli potom někdo bude hrát blindpick, ty vole. No ja neviem, ja blindpick nehrávam už 2 roky, pretože som sa vždy tam nasíral, že všetko čo je OP alebo nové, tak to, tak tam, to tam je potká. Dvakrát. A niekedy ano, aj ano, trikrát. Tak jo? Aj, OK, poďme to ukončiť. Už som zúfalý. Tak, tak. Z tohto všetkého. To už mám fakt hlad, ale. OK, takže profesionál je hladný, ja ešte tiež mám tu nejaké povinnosti, takže dámy a páni, toto bol 91. diel nášho podcastu. Ďakujeme pekne za pozornosť. Ak máte nejaké pripomienky, rady, komentáre alebo čokoľvek na svojom srdci, tak nám môžete napísať na info@geologiupodcast.sk alebo prípadne nejaký ten komentár na Facebook, na YouTube alebo do komentárovej sekcie na našej stránke. V podstate to je asi všetko. Aha, ešte by som mohol spomenúť našu stránku. Čiže www.jolokyupodcast.sk, kde nájdete všetky možné odkazy, ktoré potrebujete k svojmu životu a k tomu, aby ste sa dostali čo najvyššie v novej sezóne. Hele, víš, že ten záver máš delší než samotný třeba typ týdna? Mhm, pretože ja nemám pripravený a nikdy neviem, čo to mám povedať. Takže, je to jednoduchý. Dejte nám, pokud sa vám to líbilo, dejte nám odbier, lajky, komentáře sem dolů nebo na naši facebookovou stránku. Ode mňa je to všechno a naskladanou. Hotovo, máš to za 3 minutky. Ani ne, za 3 vteřiny.
Od dneska robíš záver ty. OK, ja sa aj učím. Okay. Mier a lásku. Ahoj.